70 y 25. Si existiera en gasolina ese formato, que no existe. Entonces en el 2021 nosotros lanzamos la Hatchet M12, que era esta. Esto es una Hatchet M12, bueno, esta es M18. Al tiempo lanzamos a la hermana mayor, pero con el mismo diseño. ¿Os recuerda alguna herramienta de industria? Sierra sable de una mano. Motor, sable de la trasera. Ahora todo el mundo tiene uno. Steel, Husqvarna, Makita, Dival, todo el mundo ha sacado este diseño de máquina. Pero no todas hacen lo mismo. Esa es la madre del cordero. Yo no engaño. 5 metros por segundo, no tengo tapitas por aquí arriba. La tapita, ¿qué es lo que ocurre? 8 metros por segundo, la ley me obliga a poner un cobertor de cadena. 10 metros por segundo, freno de cadena. 5. Con lo cual yo puedo hacer contracortes, los demás no. Yo puedo atacar una rama desde abajo, ellos no. Solo pueden cortar así. ¿Vale? Paso de cadena a gasolina, 3 octavos bajo perfil. Nada de cadenitas de 1/4. Y además, si miráis la cadena, en una cadena normal hay corte, espacio, corte, espacio, corte, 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 corte. Todos los dientes son de corte. Es lo que nos va a permitir. ¿Estáis escuchando el motor? El motor siempre está ahí arriba. Él trabaja. Cuanto más trabaja, más energía. Pero él trabaja. Él no achica. Si yo lo bloqueo, le suelto el gatillo, le vuelvo a dar y sigue trabajando. Entonces hacer... no se puede hacer con todas las marcas. Al final esto es par motor. Baja velocidad de cadena, alto par, todos los elementos de corte, alto rendimiento de corte. Los tiempos de corte son equivalentes o superiores. Tardo menos en cortar la misma madera que máquinas más veloces. ¿Vale? Para mí es una de mis máquinas favoritas. Todo el que vaya al monte la tenía que llevar en la mochila. En la bicicleta, la mochila. En el coche, al coche. Pobre monte, pobre monte. Y lo quitas, ¿vale? Y es muy capaz, o sea, yo podía sacar una loncha de ahí cortando por un lado y cortando por el otro. En cuanto a ingeniería tenemos motosierra de suelo, asa trasera, una máquina que no puede subir de los hombros, no se debe trabajar por encima de los hombros, siempre es una máquina para apeos, limpiezas y talas. Motosierra de poda a 2 manos, esta sí puede subir por encima de la cabeza, por la posición de los manillares, el trasero lo he puesto aquí. El centro de gravedad y el control de la herramienta la tengo yo, ¿vale? Tengo las 2 manos juntas. Si bien es cierto, para trabajos de altura, en la normativa obliga o indica que solo la podría utilizar un operario formado en trabajos de poda y altura. Ponen todos los manuales. Trabaja con una mano solo también. No existe la motosierra de una mano. No existe la motosierra de una mano. Esa de una mano. ¿No? Son de 2. Todos los... Bueno, sí. Llevan asa, pero las usan con una mano. Mal hecho. Motosierra de 2 manos. Lo que pasa es que yo, Pamplinas Milwaukee, le pongo una guarda. Los demás no le ponen guarda. Pero no existen las motosierras de una mano. Certificadamente no pasaría la CE. No se podría introducir en Europa. Las mini motosierras que vendemos son de 2 manos. ¿Cómo se use? A partir de ahí es responsabilidad del usuario. Las baratas, como habías dicho, Parsize y tal, solo tienen gatillo y usas de una mano. Sí, pero son tienen la forma en el peligrosas. motor para tú poder poner la otra. Yo tengo una de esas, pero marca blanca, no voy a decir la marca. Y son súper peligrosas. O sea, yo no la uso por lo peligrosa que es. Cortas con una mano y sujetas la rama con la otra. Y haces así.